Wngkha ex MP Reboti Tripura na. Ang bono tamjani hai. Bo emni chwla lai sak sak no. Wngkha chehara wngkha hwnkhe bai tam thwk hai. Bihi torwi manya. Aje baje kok sama nugo na ang. Sinilai bo bai bo. Tamni hwnkha hwnkhe jora jora ang bo thik khe sai tongo bono, raja rokno ta. Raja ni kono dus kwrwi bwle. Bo ba Tripura hano borok dophano chap kha. Borok dophano andolon khlai rwkha. Delhi o chukti khlai rwkha. Norok borok se laisai nang bwle. 3 mas da 3 bosor khlaina kok mani. 6 mas khlaina kok nang bwle. O chukti rokno khlainai, khlainai hinwi. Tamo kha jani, tamo jani kok sawi nai Reboti song rok. Egwi tong, o Bipin song rok. Selengma singsa kok. Borok raja ni khikrok suna su. Borok raja ni khikrok suna su ya. Tal sok ya borok. O agi Ingres ni amalo Bharatiya rok Ingres rok ni dai nai. Ingres rok dai ma hing tong tabuk borok. Khlai man ya. Abono borokno bo hamya sai lab kwrwi. Borok bo je ayang sajak di neta kotor nang sungjago ta. Bo MP tongphuru Delhi kunda khlai mankha ba. Jiten Chaudhary le motamoti kaham khe kok saka. Jiten Chaudhary bo khlai malang liya. O kok odok odok o hai se kulma nugo. O swkango thaini hai chwng renaming committee ni Bidyut chairman, MDC chairman wngwi nai haini hai 700ta bumung swlaina bagwi rohor kha. Agio 10ta rohorwi nai Atharamura hatai kotor khlaikha, Gondatwisa khlaikha, omo hai khe khlainai 10ta khlaikha. Abono sa hai labra sama hai khe 10ta 10ta rohornang nanglaidila. Abo se Bikas babu to borok kaham no. Chwla bo naithok phaikha tabuk o. Bini kotha bata rok. Agi hinkha khe koijak nugo ta kha tamjani ayang Delhi ni borok bai cake rohorjak kha. Tamjani balloon sumai khe subui rohorjak kha. BJP phainai hinwi se khna kha bwle. Phirjaya khobla bo. Abo ino o renaming committee rohorma jaga tabuk CM, CM soya ta ko, back khlai rohor da. Kaisa officer tamo AK Chaudhary da kung tamjani. Kaisa swi rohorma bai se nangkha hwnkha khe o bumung rokno senai hinwi 700ta jang bumung rohormani. Tak teisa haino phai, phai tak cabinet twlang da. Cabinet twlang nangya. Abo CM khlai di rohor paikha. Bumung se swlai gra ya CM. Tai bo Delhi ni direct funding rohorno. Thaijak ang nukha ble TV o ai ko Bipin Debbarma, Honorable wngkha Bikas Babu, tai Jishnu Debbarma photo rwi, Nadda ni photo rwi nai. Chini agini wngkha TNV rok chukti no ADC o more power rwnai, more financial, legislative, executive and administration power, permanent constitution solution hwnwi swi se rwkha ek number o ADC ni swkang. Hwnkha bagwino eko naila aborok punjua no lwitok twi khibiwi nai, punjua wngma hai tamswk kharchik mai khe ta kharchik khlaijak nai tongkha, rwi tonglai twi kha. Obo chini chukti se ble 34 bosor kai phika tabuk rwi manya. CPM ni khobor to sai lab kwrwi, Congress ni khobor sai lab kwrwi. Aborok chengta. Agi bang saka, oro khata khin, 25 amendment, constitution amendment so, 125. Abo Prime Minister, Home Minister, chwng jokhon memorandum bai phuru chithi rohorwi nai, chwng abo ma rwnai hinwi saka. Hwnkhe tabuk borok TTADC no bumung selaina phu. Borok bumung sena sara kunu ya. Agi Congress rok hwnkhe chengta borok bo batpar. O wngkha Victoria Memorial England ni rani rang rwi tangmani wngkha hospital BM ta. Abono bumung se Indira Memorial khlai rwo. Borok kwtal khlainai khlaina rwngya da. Tangwi buini agini halok tongmani borok tabuk wngwi tongkha ba. Hwnkhe agi o India ni joto wngkha bobon rok, Rajyapal ni bobon rok ta, bebak raja rok mung se bumung rwo. Tabuk khe borok khe berai buchi twi ya khini, Lok Bhavan da hwnkhe mu, Lok Bhavan, abo wansa ni kok da wngkha tam sai se mili akba, Lok Bhavan Hindi ni wngkhna. Mane itihas no Borok nosto khlaina naio. Abo hai khe borok rwngo. Bumung swlaina tong. E hai rok ta ko. Tai TTDC ni cancel direct funding wngkha o central government ni hoite rang rohorjaknai phakini. Kokborok Roman script bai CBSE, ICSE school o complete khlainai pha examination. Kokborok bo saya, Devanagari bo saya, Bangla bo saya, Roman script bo saya. Chwng swkango government no memorandum rwui nai khlai phuru case bo rwkha bla ang Tipra board ni wngkha phuru case mani pore o ano chithi rwkha ble, amtwi khe wngkha naio TRI ta Roman script bo khlai sinai, Bangla bo khlai sinai, kwnwi bai khlai de hinwi aphuru ano chithi rwkha ble. Oh, ta khe borok akhiri buini kok kwchapna mangse borok khlai tong si ble. Customary law, Code of Janajatis. Customary law ni kaisa simi se Janajati ekoni, Jamatia hoda rok simi se pass khlaijago. Tai baki ta o pass khlaijakya. Tak bun bana bagwi nai hai khlaikha. Musuk bemani amhai lachiya rok bono. Bungno phalsok khe borok. O Jishnu Debbarma to. Age bini ro thango ang, bo bai milio, tabuk milio. Bo hwnkha khe tamni sanai, bung pharma hai, beres rokno luktwi togwi khibi rwkha khe, tamo khe bono bolor wngma hai, tak omorok swnamjagwi tong ta maktham rok. Borok Ama hai wngya khe bongni upai se kwrwi wngkha khe. Hai Jishnu Debbarma no ba BJP khlai tei se wanjwi rok se phel khe rohoro. Tabuk Bikash Debbarma bo jodi bong bai khlai khe bono norwi nai ta. Nwng Otulo norwi riya diba? Rampodo no norwi riya diba? Je borok sinai no norwi rwo ta ko. Oh, tei kaisa khe akhini joto council bhavan in major Indian city o wngkha Tamni bhavan council bhavan, tamni council bhavan abo sati akhini bo. Chini Tiprasa ni council bhavan da, na ADC ni council bhavan da sati akhini. Odek modek. Bohok no sok phuru khi phaisik ya kensu phuru hai mai tongkha tongmung abo. Tei kaisa khe sao kha, establishment of Maharaja Bir Bikram Manikya Tribal University in Gandachara. Abo to kaham no. Chwng chukti khlaino ADC o college se phaiya diba? Chini bai se abo ang bole. A college khulokna rok amtwi rogo, a memorial rogo swina nang hai da, chengta rok. A bahai no meeting o education minister no proposal ri sebim le. Tabuk je borok Eklavya kwbangma gari o. Agi CPM ni amolo ang Kumui o gurbai thang ble ang sijai ble, ang kok salai ble. 23 ta Eklavya school Delhi ni si phainai hini aphuru borok proposal loboni. Abo se tak phaibai ako. BJP rok ni jora phaikha ta abo tak rang. Ta kokor koro sao kota. Nina school o thangwi nai, basa rwi nai kok sama bai tongya ble. Main no se nwng kono nangnai ble. Development, development. Current bebak jaga no rwdi phu, twi bebak jaga no rwdi nai phu. Ang Ratan Lal na ro ana park o sanmani current rwna hwnmani buko riya kubla. Rajiv Bhattacharya bo current sanmani proposal hokani sao. Kintu ta kha maya kota ko. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai darak sirak mampli kasaibaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang darak sirak mampli. Hingke tei tabuk tei boksanok puilano mampli nugwino kaham khe saimanwi tongkhna eba kaham kheno buji manwi tongkhna tinini mampli bo phai wngno. Hingke tei tabuk tei boksong tinini mampli wngkha bai se. Haino hai belai kheno tini salo chini tei sir Ananto Debbarma. Belai kheno chini tei sir eba tei Tripura no belai kheno tungphla jaga eba obo hai belai kheno joli jaga. Tamoni ulo obo hai khe thanai salo chini bubagra no obo hai khe belai kheno khuk sidra bai khuk kengmano twinai eba obo hai chini tei bubagra ni family no obo hai khe belai kheno respect riyaui kok samano twinai. Belai kheno tini salo chini sir Ananto Debbarma tungphla jaga. Tei amoni yagulo bo chini tei neta montri rokno twinai bo tini salo bo belai kheno joli jaga. Tamoni ulo obo hai khe chini tei Tiprasa rokno obo hai khe tabuk jora twi belai kheno obo hai khe thwngwi tongkha hinwi eba obo hai Tiprasa ni manthai hima bo tabuk bo obo hai Tiprasa rokno tubui rwui manya hinwi eba obo hai kokthai rokno twinai bo tini salo chini sir Ananto Debbarma kok kengkha. Hingke tei tabuk tei boksanok mampli nugwi bo buji manwi tongna. Phadi hingke tei tabuk tei boksong bisi kok se ui tini salo chini sir Ananto Debbarma tangwi obo hai khe chini tei Sir Rebati Tripura no obo hai khe tungphlajaknani nangjakha. Abono tei bo chwng kisa kaham khe bini khukni bisingtwi eba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe swrai swrai khe bujiwi nalaino. Hwnkhe tei tabuk tei boksono kisa kaham khe nai tongdi tini no mampli no. Wngkha chehara hwnkha hwnkhe bai tam thwkhai bisi torwi manya. Aje baje kok sama nugo na ang. Sinilai bo bai bo. Tamni hwnkha hwnkhe jora jora ang bo thik khe sai tongo bono raja rokno ta. Raja ni kunu dus kwrwi bwle. Bo ba Tripura hano borok dophano chapkha, borok dophano andolon khlai rwkha, Delhi o chukti khlai rwkha. Norok borok se lachi nang bwle, 3 mas da 3 bosor khlaina kok mani, 6 mas khlaina kok nang bwle, o chukti rok khlainai, khlainai hinwi. Tamo kha jani, tamo jani kok sawi nai Rebati song rok, egwi tong, o Bipin song rok, seleng bai singsa kok. Borok rajani khikrok suna su, borok rajani khikrok suna sukya. Tal sokya borok. O age Ingres namalo Bharatiya rok Ingres rokni dainai. Ingres rokno daima hing tongkha tabuk borok. Khlai manya. Abono borokno bo hamya sai lab kwrwi. Borok bo je ayang sajak di neta kotor nangno sungjago ta. Bo MP tongphuru Delhi kunda khlai mankha ba? Jiten Chaudhary le motamuti kaham khe kok sakha. Jiten Chaudhary bo khlai manliya. O kok odok odok o hai se kulma nugo. Bwskango thaini hai chwng renaming committee ni Bidyut chairman, MDC chairman wngwi nai haini hai 700ta bumung swlaina bagwi rohorkha. Agio 10ta rohorwi nai Atharamura hatai kotor khlaikha, Gonda twisa khlaikha, omo khe khlainai 10ta khlaikha. Abono sa hai labra sama hai khe 10ta 10ta rohornang nang laila. Abo se Bikas babu to borok kaham no. Chwla bo naithok phaikha tabuk o. Bini kotha bata rok. Agi hinkha khe koijak nugo ta kha tamjani ayang Delhi ni borok bai cake rohorjak kha. Tamjani balloon sumai khe subui rohorjak kha. BJP phainai hinwi se khna kha bwle. Refill jaya khobla bo. Abo ino o renaming committee rohorma jaga tabuk CM, CM soya ta ko, back khlai rohor da. Kaisa officer tamo AK Chaudhary da kung tamjani, kaisa swi rohorma bai se, nangkha hwnkha khe, o bumung rokno senai hinwi 700ta jang bumung rohormani. Tak teisa haino phai, phai phuta cabinet twlang da, cabinet to twlang ya. Abo CM khlai di rohor paikha. Bumung se swlai gra ya CM. Tai bo Delhi ni direct funding rohorno. Thaijak ang nukha khable TV o ai ko Bipin Debbarma, Honorable wngkha Bikas Babu, tai Jishnu Debbarma photo rwi, Nadda ni photo rwi nai. Chini agini wngkha TNV rok chukti no ADC o more power rwnai, more financial, legislative, executive and administration power, permanent constitution solution hwnwi swi se rwkha ek number o ADC ni swkang. Hwnkha bagwino eko naila aborok punjua no lwitok twi khibiwi nai, punjua wngma hai tamswk kharchik mai khe ta kharchik khlaijak nai tongkha, rwi tonglai twi kha. Obo chini chukti se ble 34 bosor kai phika tabuk rwi manya. CPM ni khobor to sai lab kwrwi, Congress ni khobor sai lab kwrwi. Aborok chengta. Agi bang saka, aro kata khin, 25 amendment, constitution amendment so, 125. Abo Prime Minister, Home Minister, chwng jokhon memorandum lai phuru chithi rohorwi nai, chwng abo ma rwnai hinwi saka. Hwnkhe tabuk borok TTADC no bumung selaina phu. Borok bumung sena sara kunu ya. Agi Congress rok hwnkhe chengta borok bo batpar. O wngkha Victoria Memorial England ni rani rang rwi tangmani wngkha hospital BM ta. Abono bumung se Indira Memorial khlai rwo. Borok kwtal khlainai khlaina rwngya da. Tangwi buini agini halok tongmani borok tabuk wngwi tongkha ba. Hwnkhe agi o India ni joto wngkha bobon rok, Rajyapal ni bobon rok ta, bebak raja rok mung se bumung rwo. Tabuk khe borok khe berai buchi twi ya khini, Lok Bhavan da hwnkhe, Lok Bhavan, abo wansa ni kok da wngkha tam sai se mili akba. Lok Bhavan Hindi ni wngkhna. O mane itihas no borok nosto khlaina naio. Abo hai khe borok rwngo. Bumung swlaina tong. Ei hai rok tako. Tai TTDC ni cancel direct funding wngkha o central government ni hoite rang rohorjaknai phakini. Kokborok Roman script bai CBSE, ICSE school o complete khlainai examination. Kokborok bo saya, Devanagari bo saya, Bangla bo saya, Roman script bo saya. Chwng swkango government no memorandum rwui nai khlai phuru case bo rwkha bla ang Tipra Vote ni wngkha na phuru. Case mani pore o ano chithi rwkha ble, amtwi khe wngkha naio. TRI ta. Roman script bo khlai sinai, Bangla bo khlai sinai. Kwnwi bai khlai de hinwi aphuru ano chithi rwkha ble. Oh, ta khe borok akhiri. Buini kok kwchapna mangse borok khlai tong si ble. Customary law, Code of Janajatis. Customary law ni kaisa simi se Janajati koni, Jamatia hoda rok simi se pass khlaijago. Tai baki tabo pass khlaijakya. Tak vote bana bagwi nai hai khlaikha. Musuk bemani wngkha lachiya rok bono. Bumungno phalsokha borok. O Jishnu Debbarma to. Age bini ro thango ang, bo bai milio, tabo milio. Bo hwnkha khe tamni sanai. Bung pharma hai. Beres rokno luktwi togwi khibirkha khe. Tamo khe bono bolot wngma hai. Tak omorok swnamjagwi tong ta maktham rok. Borok Hama hai wngya khe bongni upai se kwrwi wngkha khe. Hai Jishnu Debbarma no ba BJP khlai tei se wanjwi rok se phel khe rohoro. Tabuk Bikash Debbarma bo jodi bong bai khlai khe bono norwi nai ta. Nwng Otulo norwi riya diba? Rampodo no norwi riya diba? Je borok sinai ni norwi rwo tako. Oh, tei kaisa khe akhini joto council bhavan in major Indian city o Wngkha tamni bhavan council bhavan, tamni council bhavan abo sati akhini bo. Chini Tiprasa ni council bhavan da na ADC ni council bhavan da sati akhini. Odek modek. Bohok no sok phuru khi phaisik ya kensu hai mai tongkha tongmung abo. Tei kaisa khe sao kha establishment of Maharaja Bir Bikram Manikya Tribal University in Gandachara. Tabo to kaham no. Chwng chukti khlaino ADC o college se phaiya diba? Chini bai se abo ang bole. A college khulangna rok amtwi rogo, a memorial rogo swina nang hai da, chengta rok. A bahai no meeting o education minister no proposal ri sebim le. Tabuk je borok Eklavya kwbangma gari o. Agi CPM ni amolo ang kumui o gurbai tha thang bole, ang sijai bole. Ang kok salai bole. 23 ta Eklavya school Delhi ni si phainai hini aphuru borok proposal loboni. Abo se tak phaibai ako. BJP rok ni jora phaikha ta abo tak rang. Ta kokor koro sao kota. Nina school o tha thangwi nai, bacharwi nai kok sama bai tongya bwle. Main no se nwng kono nangnai bwle. Development, development. Current bebak jaga no rwsi, twi bebak jaga no rwsi, nai phu. Ang Ratan Lal da ro ana park o sanmani current rwna hwnmani buko riya kubla. Rajiv Bhattacharya bo current sanmani proposal hokani sao. Kintu ta kha maya kota ko. Nwng tamo, tamo sanani borokno? Borokni neta rok. Tabuk raja ni family borok tei tali balik salaimani. Bini buma Congress. Agi CPM khai phuru khi kwchangma hai. Bo bahai ni kuphur tei khi kuphur. Bono bo raja no banai borok bini bwsa chwla botai khwna lang sino abo bini bektigoto bepar. Bini bai ni khwna khe chini dara da samani rebori sama rok khwna khe thansa thansa. Buini dal nai torwar nai Nidram Sordar. Buini wakung bai buini toya bai nagrwng rwng da ding ding. O motha, motha phaiya khe CPM ni mesa ni mankhumu. Chini o bolongo choba khlainai rok phaiya khe norok BJP ni rohor mankhumu. Tabuk hwnkhe borok Delhi o sai rwchapbai khna officer rok ba koti koti mankha khe ba nini o electronics voter ba BJP sinmani no motha o sijak thangmano haiya khlai ri mano. Omo hai khe Jobrai koloi phano painai hinwi sakna ta. Lachiya rok behai rok bwsang bisa rok manjago deputation mano borok khnaya da. Tinta village council Wngkha o general seat o twlang thangna khe hinwi nai. Bidesi rok phai hapaio. Opriyo sotto kotha. Chini choba khlainai rok. Foreigner rok no rwkhlai ang khe ba. Tabuk bebak se general wng thang tong ble. Chini TNV ni chukti o Santi Bazar. A Santi Bazar o tabuk Pramod Reang bacha tiro. Gwnang khai tong tiro khini. Jishnu Debbarma deputy CM dikha. Tak Subodh Debbarma. Tak Asram Bari o gottal sing bini bung. Animesh Debbarma bachawi nai wngwi tong tiro. Samni chukti bai bo. Tak ADC o pasta seat. ATTF ni chukti bai. Abo bai nang koyuta. Aja baja kok sayawi nai. Tini no o chukti rok rwkha khe ba tam BJP khi party bang khlai di ang ba. Ang aboni bepar o sajak kha ble Jishnu Debbarma no ang je no takle BJP sorkar phai khe ba nongni ngo tongmani ba direct funding ba 125 MM khlai ni. Are BJP sorkar aile to kok hinso ADC o. Ang pore ang thangya tai bini tai. Tabuk wngkha thubi thuro nai khota bo. Da twi se kwrak nang musung bai se kam no. Sori hamjak rok no ano phaina kri kokma sarukha. Ang le tabuk omo hai jora rok ma hwnkhe agi Subrai Jishuno suri tongmani ba jora rok ma hwnkhe ST rokno swbainai hinai rokno o tabuk Raj Bhavan no Lok Bhavan khainai rokno 50 ta bet khe rwrw nang. Rajtontro phirok phaifinai prithibi o Subrai Jisu sajak. Rajtontro phirok haiphano Hindu rok salsa raja chaphinai hinsamani chaya ko tak borok tongthok tonglaijak o. Ang BJP khlaidi ang siya diba. Ani chwrai rok kwbangma RSS o training rwna thangya diba. A chwrai rok 4 bosor training ri phai plan chwrai rok. Borok sapai ble ano. O BJP khlainai rok bai chini Tiprasa khlainai rok o RSS ni tongma saimanya. Hindu rastro khlaina po. Hindu mang khlaina po. Sabo Hindu da prithibi no tak ba Isor se tak ble. Ga bagwi no tai tamo sanani. Aswk kok mwthaka belai khe hambai. Borok ma soto vote paina simi se naio. BJP rok kunu samung kaham kaisa khe tangwi da mankha. Bumung swlaina rok. Hai nwng Raj Bhavan abo tangka soi nwngkha. Dobo omo phano Raj Bhavan toni ta. Agini Raj Bhavan kwchamni Raj Bhavan khai toni ta. Dobo to BJP rok sepan sekna. Borok ni khe borok buini bumung senani. Buino phalnani. Omo hai mangse borok. O Raj Bhavan. Dobo borok khasika. Ageno borok sena nangmani abono. Lok Bhavan no Raj Bhavan hinwi ta. Ang thaching saya diba. Kwbangma raja rok nagio India government bai join rwi nai. Bunga phuru tongani kwrwi, kwrwi bla phuru India government kwrwi ble. Buini nok kwcham rok se borok raja palok ma chonglai se ble. Hingke abono aro aphuru ni borok rok Raj Bhavan hinwi chong kha tako. Hingke ta abono borok history no kwma rwna naio. Raja rok ni age je somporko tongmani siriya khai naio BJP rok. Hindu rajyo khlaina bagwi, Hindu rastro khlaina bagwi se kwmana naio. Amai kwtal khai chong kha kunu obo kwrwi haiphano Raj Bhavan, Raj Bhavan tong thung ta bono. Age Raj Bhavan kwcham ni bung tong thung ta. Aro tamjani Pushpa Bonton hinwi se heritage khlainai tong kha bono. Bidyut samani khna kha. Bobo Christian borok ba. Abono chajak liya hinwi khna kha. Bikash Debbarma samani bo khna kha. Bo hwnkhe sao bo tak raja kwrwi kha. Haiphano raja wngkhai tong kha. Thangkhe Maharaj ni khulumwi bobo. Ang bai thangjak le bo. Raja ni khulumwi o. Raja kwrwi khe bono raja ni khulumwi khe po. Obo to kok rok. Raja ni bongso ba raja no ta. Bolo prithibi raja wng phinai ble, tei se rajtontro wng phinai ble. Abo Bible o srai srai khe tongjago. Aphuru khe raja, raja ni khulumman ta, tamo nani. Tabuk bohok ni bagwi, rang gwnang khlai bagwi, nijini kono phalwi tongo ta, tamo se kubung, nijini ostitto no phalwi tongo ta, BJP khlai rok ba. Do, Bikash Babu ni bisingtwi bangthung, Reboti ni bisingtwi bangthung, Jishnu Debbarma bwkhana kuphur ni bisingtwi phano, direct funding chini chukti ni mansi tung. BJP o chini borok tongna nango, Congress o chini borok tongna nango, CPM o tongo. Wansa rok no, norok no, no party ni khlainai khalaima simi nugo, bulaima simi nugo, nok sok tangma rok no no, rubber bagan choli rwma rok no no, buini nogo thangwi nai rangchak twlangma rok no no. O Tiprasa rok hwnkhe, chwng Tiprasa ya nina borok dopha se, borok dopha, o borok dopha ni Tiprasa simi bagwi no bwkha chikon wngo. Ri borok, kan borok, cha borok, da borok, o borok ni chini agini tongo. History tongo. Abo nang raja no bo aswk kwrwi lab kwrwi. Raja ni khikorok suna da chuk borok, o raja ni dati si BJP phai bwla sla. Chini dara bai si BJP phai bwla sla. Chwng BJP ni neta rok bai chalai nwnglai kok salai chwng sible. CPM no ma rohor sinai hinwi. O CPM rok jebaba tongthokjak kha. Pora suna kwrwi rok saino chakiri bangnai rok khai offer rok rwi tongbai si. O! Yang hwnkhe Dosora Deb chukti khlaimani kuno fulfill khlailangya. Aboni bagwi tei tamo kok sanani, rajani bo kun dus kwrwi, ranini bo kun dus kwrwi, borok ba jainani family jainani, abo jainani rajnitik ba jainani bepar abo hai de ba? Haino borok chalai sa tongnai hai da? Ei hai rok to belai hambai. Abo to agini sena nangmani. Aborok agino jokhon raja kwrwi phano sena nangmani. Tak borok seka borok ta hamya hwnjaknai ta kho. Abono andolon khlai hinwi borok Delhi o Poschim Bongo seka khwnao ang nukha paper o. Tak sara India se sena nai tongo. Abono nwng kasui manai. BJP rok khlaijak tak phano borok khlai mano. O direct amendment bill abo pass khlai ri mano. Tao ADC o jodi borok phainai hinwi samani, borok ko ragging khlai phano phainai. Karon onek chini choba khlainai rok BJP hapkha, Mothani borok phaikha, TSF khlainai rok thangkha, bohokni bagwi ma thangkha ble, tabuk khe bek bukhuk khachak, bukhuk khachak, kapai hai khe thwi kwrwi khe wng tongmani khe chini rok. Chana se kwrwi kha, thwi kwrwi kha ta. Rang kwrwi khe borokni ekdom khomota kwrwi wng thangmani ya. Nok tini rang khoksa kwrwi khe Israelni phai jai mankhamu. Maiya, hingkhe chini neta rok bo mai kwrwi, maisu kwrwi, choba khlaina khe nini nangko nango. Tak raja ba chwrai twtwi, bo ba North East thansa khlainai tongo, kaham no ta ba. Radha Charan sao, chini takhuk da Radha Charan, Jiren Chaudhary bo North East ni kaisa neta chongjak hinwi. Kaisa committee tongmani, tamo committee tongmani normi tongo sla. Agi tam ko belai rotom ya sla. Tak raja le tei phai phano rotom tong hwnam le. Abo chwng bwskango hwnkhe TIPC ni 10 tarikh o meeting tongo. Chwng Motha no bo agi o chwng hamjago, BJP no hamjago. Ta khe borok sinal hai wng tong khe walai lai mani khini. Sinal se borok sinal, BJP sinal, Motha bo sinal. Walai lai tiro, bulai tiro. Ajaira talik balik. Chwng Motha no bo nainai, BJP bo nainai. Omo hai Tripura hani borok no bo sakha koinang muchungo. Motha no bo 15 ta rwdi, bai 13 ta rwdi, BJP no 10 ta swk rwdi, tai bar bagi tongdi. Mili lai cho wngko andolon khai phuru ai ADC chalai phuru borok rang da rohorna sido. Aphuru phan da rohorna sido. Aphuru khe chwng odek borok odek hinwi lama phernani, pherna bagwi se borok. Hajilok. Chwng siya diba Delhi o chwng BJP party office ang thujak bwle tin char bwle onek bar thujak bwle ang thangjak meeting khlaijak bwle. O jwng kosong tongphuru, Larlang sai chwng tongphuru, Debraj Apte chwng tongphuru, Kariya Munda chwng tongphuru, ang thujak bwle MP ni nok rogo. Tabuk tamo sana nang. Chini Tripura hano Ishwar sara tai mwthang maliya. Bidesi phaikha hwnkhe bo Hindu hwnthwrwinai 2024 salni 25 December da 30 December se khlai rwkhe borokno Tripura hao tongnai hinwi se, India tongnai hinwi se. Hwnkhe chwng mansinai. Haino TV chalok lai twrwi, songbadik rok lai twrwi, minister wngwi twi tonglai tikha. Tabuk tei kaisa o chini agini NLFT ni founder Joshua Debbarma se NLFT bung pharnai. Bo bung pharnai tak sori hamya. Tini bini nogo borok kaisa mairok chanani gokhana. Ang kaisa bo sai rwkha. Agi bo aphang walai lekha sponsor laikha. Sori hamya bo khe nai di hinwi nai. Thangnai kwrwi hinta. 15-20 jona thangkha hinta. Hai somoi pailiya pu, hai pailiya pu. Haile bini bumung wngwi se NLFT bung pharma jati chai tonglai tabuk. Agi jephang walai laikha, thangwi nai di ta kisa. Chubai di ta bono, sori hamya. Tobo chwng busuk ang Daniel khe mil lai nai. Bini nok paiya no pai ri rikha, bobo hamjakha.